Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bifmawf-awr bifnaeq laf-eu huiqdzaeq dzaeq-eu lafsawq-aq, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui geufmawf dzaeqdzaeq-awr poeqdzaeq dzaeq-eu lafsawq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui Kalizaq-anr bifnaeq laf-eu huiqdui dui-eu lafsawq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Khoernar, Yawsanr Miqyaer khawf, aqdui Kalizaq-anr Miqyaer-euq gar bimr-eu lafsawq ghawqmya jeq bifnaeq laf-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, saflar paw taf-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq lafsawq pyeuf mae. Heu-aq, Kalizaq naeq-aer jawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq-aer bif-eu mrnya sharnya-eu lafsawq deuq mae. Yawsanr Miqyaer nae bif-eu Miqyaer-euq lafsawq, lafsawq heu-aq, Kalizaq Miqyaer-euq gar yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae mrnya-eu navmaqtser mrdov laf ni, Miqyaer nae bif-eu baoq hawr-eu guiqlanq yawdzanr mae. Miqyaer-euq lafsawq-aq, tsawrhaq nae jawr-awr nya-eu taf-aer dzaeqni mrdov laf nya-awr guiqlanq pyeuf-eu mae. Tiqghaq nav maqjawr-euq khawf, dawq maqngaeq tsaq nya-eu khawf, maeqngae baoq anr-awr guiqlanq pyeuf nya mae. Miqyaer nae bibym binya laf-euq yawbym yawnya mae. Miqyaer nawq-anr mr laer khaer-eu jeq-anr bimr nyani cawba naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Yawsanr Miqyaer nae aqdui-anr bifcaf naeqlaf-eu lafsawq mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, aqdui mawf ngae, aqdui mawf-eu lafsawq bifnaeq laf nya mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr bifnaeq laf nya-eu lafsawq deuq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 lafkhoer ghoeq jeq aernaeq laf-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu siqnya-eu tsawrganr-euq dawq, yasiq tsawrganr-euq dawq, jan-eu nargawr lavsav-eu khaqjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu, yawsanr deuq-anr tser mr-eu dawq, ghawqmya jeq ngaeqnya-eu dawq, khoerdeuq-euq dawqtsuif puirnya-eu mae. Miqyaer-euq baoq Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu-aq, aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq-anr, naef baqmaf-anr bi ghaqler ni bifnaeq laf-euq mae. Kalizaq armur ghaq khavlarni, huiqlar manrlarni ghaq bif-eu lafsawq mae. Lafsawq-aq, iqbax taq-euq bi shafdawr ir-eu janrghae-eu daqga-eu jeq maqngeur-a. Guiqlanq saflar paw huiqlar manrlarni ghaq bif-eu gheu tur-eu, nuima bi sarlar, nuima biflaf-eu, tsawrkhav bi khavlar-eu gharduq mae. Teumirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu-aq, gardanr yawcoeq-eu lafsawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq mawrdo Kalizaq armur-euq lafkhoer tiq ghaq tiqjeqjaq-anr guiqlanq pyeuf-eu lafsawq mae. Lormav yawhuiq 12 khawr-eu, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 lafkhoer khawsher, Miqyaer aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-anr kharcuiv-eu lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq-euq mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui Kalizaq, Kali-euq mawrdo lafkhoer tiq ghaq tirghaq tsaqtsov taq-awr yaghoe mae. Tiq ghaq tirghaq-anr yaghoe, tiq ghaq tirghaq-anr lafjeuq yashar mae. Tiq ghaq khov pyaef geuf, tiq ghaq khov tov yageuf mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, Kalizaq armur-euq lafkhoer kharjawr-eu maqngeur nar, guiqlanq sar gar kharjawr-eu yawqghaq navluf-eu gharduq gardanr bicoeqni tiq ghaq nae ya-euq lafsawq, yawqghaq navluf-anr gardanr bicoeqni muiq-eu lafsawq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdui lafsawq aqjeq-eu lafsawq ya-euq khawf, nuima maqya huiq-a. Lafsawq khoer ymq-awr guiqlanq ya pyeuf mae. Aerkhawf, aqdui tiqjeq-iq-eu lafsawq maqya-euq ngeur nar, yashar pov mae. Aerkhawf, nuima nyir-awr myavnav-eu jeq maqya bidov lar-a. Ya-euq tsawrhaq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar-euq lafsawq bifnaeq laf-eu, saflar-euq lafsawq-aq, ghawqmya jeq jav mae. Aqsurghaq nae aqjeq-eu gharduq bifnaeq laf-eu heulof-aer mawrlar-eu mae. Miqyaer-euq gar mr-eu lafsawq, tsawrkhav khavlar-awr sheuqghae-eu lafsawq, Miqyaer-euq baoq bimawr-eu lafsawq, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer khawf saflar-euq lafsawq bif-eu gar taf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu lafsawq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 6 hawr 8 lafkhoer, aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, aqdui tiq ghaq tirghaq nae yataq-euq lafsawq maqdur ler-a. Aqdui lafsawq khoerdeuq ymq kar-eu. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu ghaqkhav-eu lof-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-awq. Yaqkhav geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, yaqkhav geuf-awq. Maeqnaeq tsovnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ghaq bif-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ghaq bif-awq. Bif-eu damq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, nuima dzaerlov ni taq-awr bif-awr damq-awq. Sheuqghae-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae-awr sheuqghae-awq. Lafsawq heudeuq ymq-awr Miqyaer-euq gar mr-awq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heudeuq ymq-awr mr ghae-awq. Tsawrkhav khavlar-awr sheuqghae-eu lafsawq, Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu lafsawq, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer hawsher. Lafsawq nyiq jeq tiqjeq, heu-aq, Kalizaq armur tsawrkhav bi khavlarni bi sheuqghae-eu laer biftaq-euq lafsawq mae. Tiqghaq na ghaqkhaer bigeuf, tiqghaq na Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu bigeuf, tiqghaq na guiqlanq dawqmaeq-eu bigeuf, tiqghaq na saqlaq bigeuf, tiqghaq na maeqnaeq tsovnaeq-eu bigeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq baoq bimawr-eu lafsawq, Yawsanr Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 6 hawr 8 lafkhoer hawsher. Lafsawq heu ghoeq jeq mawrlar-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu, siq-eu nya-eu, tsawrganr anr-eu, yaqsiq tsawrganr-euq dawq jan-eu, nargawr lavsav nya-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu, yawsanr deuq-anr tsermr nya-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu, khoer-euq dawqtsuif puirnya-eu, heu ghoeq jeq mae. Saflar paw-euq lafsawq-aq, gaq-eu jeq lafkhoer nae yabi dovlar-eu mae. Saflar-euq arsiq-aq, saflar-euq lafsawq-anr hawpir-eu mae. Teumirnae, nawr gaq-euq maqanr nar, aqjeq arnavni ngaeq-eu khawf yawf ngaeq mae. Ngar tsawrhaq-euq dawq, mqtav ghaqkhaer-euq dawq ngaeqnya-eu khawf, gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq nae ngaeq-eu dawq-aq, boeloe diq caevlaer civ-eu tersar lof-aer dur-eu taefmae. Gaq-eu jeq maqanr nar, aqgeu jeq-eu lafsawq anr khawf gardanr maqtsoeq-a. Gaq-eu jeq maqanr nar, aqjeq jav-awr aqjeq bif peuq khawf, jaqmyawf pyeuf mae. Ngar kharjav-eu myawqganq Irsaqyaq-anr bidzaq-eu laer bijir-awr, ngaq-euq mawrdo miqdzaq-anr bijan puiv peuq khawf, gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtawvluf-eu khoertav nae huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Lafsawq-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, lafsawq khar cuiv-eu tiq ghaq tiqjeq jav mae. Bafmaf-eu gharduq saflar paw gardanr tsoeq-eu mae. Aqdui gharduq Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, Yeqsur Kali mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Aqdui gharduq Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Aqdui-euq gharduq Yawsanr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, saflar-euq lafsawq deuq mae. Saflar-euq lafsawq siqnya paq-aer ghae-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, lafsawq-anr tafler-awr nae tiq ghaq-iq nuima cawv-awr nuinyir nyir-eu jeq maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, lafsawq-anr tafler-awr nae tiq ghaq-iq nuima huiq-awr khanqsaer jaev-eu jeq maqngeur-a. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer Kalizaq-anr bifnaeq taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, saflar-euq lafsawq yamawf-awr sharpov-eu tsaq mae. Ngaq jeq tiqjeq, muiqdzaeq dzaeq-eu saflar-euq lafsawq-aq, khoerngae yamq-anr mawf-eu lafsawq khoer mae. Kof jeq tiqjeq-aq, lafsawq-eu garkawv aqdui siqnya-eu tsaq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, saflar-euq lafsawq-eu aryamq maqjir-a. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yawqghaq navluf lafsawq tiqjeq taef-aer yataq-euq maqngeur-a. Tiq ghaq tiqjeq-aer yataq-euq mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, lafsawq maqdur laer-eu ghawqmya jeq jav khawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef mae. Tser jeq tiqjeq, guiqlanq-eu gar maqdur laer-eu ghawqmya jeq jav khawf, Miqyaer tiq ghaq taef mae. 11 jeq tiqjeq, mrdov laf-euq maqdur laer-eu gar ghawqmya jeq jav khawf, Miqyaer tiq ghaq-eu taef mae. 12 jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer lafsawq daeqbir naeq-eu mae. 13 jeq tiqjeq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 lafkhoer-eu, Kali-euq mawrdo Kalizaq armur-euq garkawv mae. 14 jeq tiqjeq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 14-anr hawsher. Kalizaq armur uqduq tanq-eu garkawv mae. 15 jeq tiqjeq, saflar-euq lafsawq-aq, yawqha taef-aer jawr ngae maqaer, baqmaf naeq-aer jawr ngae maqaer, ymq-eu gharduq mae. Teumirnae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ymq-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu saflar-euq lafsawq garkawv yawmuiq-aer ghovshaw-awr ymq nyani, Yawsanr Miqyaer maeqnaeq laf mawf-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 lafkhoer ghawqmya jeq maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae garkawv heudeuq-anr ghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-awr dzawgeuf-awq. Saflar-euq lafsawq yawqjeq navluf gaq-eu lafkhoer jan-eu jeq lafkhoer nae yoerle-eu mae. Jan-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu lof-aer, saflar-euq lafsawq khawf jan-eu lafkhoer ya ymq mae. Baoq-eu lafsawq smr jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Miqyaer-euq baoq mawrlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khaqjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nargawr lavtaq-eu jeq mae. Jan-eu jeq-aq, jan-eu ghaq-anr mawrle-euq jeq marmar ni bimr pyeufdov laf-euq baoq mae. Yawsanr Miqyaer cawba-eu mirnae pyeufler nya paq-aer maqghae-eu jeq bipyeuf lerni jan-eu kuirtof ciqpeuq mae. Yawqjawr yawq jan-eu lof-aer taef-aer maqngeurni, Yawsanr Miqyaer cawba-eu mirnae jannya-eu tiqjeq pyeuf mae. Jan-eu baqdanae ghaqler-eu deuq tiq tiq ghaq Daqyeqlar mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Daqbir mae. Smr ghaq tiq ghaq ghaqkhaer Pawrluv mae. Heqbyaer yawhuiq 11-anr khawsher, jan-eu paw-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv mawrlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu heu-aq, pyeuflar paq-aer maqghae-eu yawqjawr yawq maqjanr-eu jeq, tsawrhaq-euq gharduq ardzaeq-aer shaq-awr, ardzaeq-aer khav-eu mirnae, maqmr nya-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq laf-eu tiqjeq mae. Khavjeq-aer ghae-eu jeq-aq, tiqpov taef-aer yawkawr-aer pyeuflar-awr, Miqyaer-aq, huiq-awr muiq-eu Miqyaer nga laer bisiq bimawrni toeqmaeq naeqlaf-eu tiqjeq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nargawr lavtaq-euq heu-aq, javghaq ymq-awr nae nargawr lavtaq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq baoq nae nargawr lavtaq nyani, Yawsanr Miqyaer lafsawq bifnya mae. Aqlaf toeqciv-awr jan-eu lafkhoer, aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae nar-eu mawrdo nargawr bi taqler-eu lafsawq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq mae. Danqbae jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqliq pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr gui-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanq yuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. jeq ya, tsaqler dzoeqle nya-awr, gawvler gmle nyani, lemaeqhu paw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Guv-eu tsawrhaq zanr mya, sherdov tsawrhaq-euq cuq taef, ghoeya geuf-eu zanr mya, Miqyaer mirkhanq maqya keuv-a. Aqcawq maeqhu le-awr nawq maeqnan gar nar, nawq ghaq tuq ngaq noeqshaq. Ghoeya tsawrmyanr pir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Ghoeya tsawrmyanr pir-awr, naef sanqpaq zaq pyeuf jir, noeqtmq jeq aqgar le, laqkhaq caer aqgar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Saqjax zif-eu tsawrhaq, maeqnan pawtaq ghof pyawq, laejae hawq maeqhu le-awr, zanr-eu jeqzaq dawqni taq-awr, Miqyaer mirkhanq-anr aqdui yadzaw nar, arnav laqkhaq za cae. Ghoeya tsawrmyanr pir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Ghoeya tsawrmyanr pir-awr, naef sanqpaq zaq pyeuf jir, noeqtmq jeq aqgar le, laqkhaq caer aqgar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. byaerdzae laf. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawq-anr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf gar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taq byaerdzae laf. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawq-anr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof nae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.